So, global domingo. Nakita niyo ito? Nag-load sa kanila yun. Hindi alam ko sa amin, taga-global domingo. Nakita raw mo. Sino? Ano domingo ba? Sino tinatawag mo? Tita. Sino tita tinatawag mo? Tita. Sinong tita? Bing, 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 bing. Tita Beng? Tita Bing. O, sino pang tita mo? Tita? Tita. Sino pa? Tita. O. Tita. Tita ano? Tita. Tita? Tita. Sino pang tita? Tita. Star. Tay. Tita? Ta. Yeye. Yeye. Tita? Tita. Yeye. Yeye. Tita? Tita. Ano sino pa? Yeye. Tita. Yeye. Tita. Tita Beng. Tita. Ninang Salve. Ninang pwede. Pwede. Ninang pwede. Sino pa? Ninang pwede. Tito Sam. Tita. Tito BJ. Tita pwede. Ninang Ses. Ninang tit. Tet. Sino pa? Lola. Lola. Lori. Uli. Rolly. Lola. Baliktad. Lola. Lola. Lori. Uli. Lola. Lola. Diday. Diday. Lola. Lola. Ann. An. Ayan. Tito. Ta. BJ. Diday. Sino pa? Ito. Dubudo. Ate. Sa ate. Ate. Casey. Kiki. Ate. Ate. Nina. Nana. Snowy. Noni. Noni talaga yung Snowy niya. Kuya. Kuya. Ace. Es. Kuya. Kuya. JJ. Dede. Kuya. Kuya. Azzy. Ate. Kuya. Kuya. Dave. Bebe. Dede. Dede. O, dede na iba na yung gusto nito. Dede. Sabi mo kay Daddy, please. Dede. Dad, please, dede. Dede. Pakis mo na si Mami bago mag-dede. Dede. Sarap. Kanta ka mo ng ABC bago ka mag-dede.